Pakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Dahito'y laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, kurang mo ti urnong ta, Freddy. Ay nawaw, masapol matuloy ti kalay sa nga arapap ta, Marlene. Kasano nga, Rod? Umutang ta? Amokon, adda na panunod ko a solusyon tapno saan ta nga aggastos. Ay nawaw, anya nga itinapanunot mo a solusyon. Kasarita ki manang ko rin, adda negosyo na rajay. Kat sigurado akabalan na nga sponsoran ti dwa ababoy. Ang umanugot nga ta? Pilitek kapilitan na tulungan dak tapno malpasan ti kasarta. Sa bagay, kabsat mo mutday ta. Naku nampay, saan mo ta mabalay na baybay ang daklatan? Kaano nga, Rod, amapan kay ti ayanda? Inton day off ko, may mayat nga no iti personal nga agsarita kami. Kano nga agawid ni manang ko rin dita balay da, nanang? Agawid day dya inton alas 12. Apay ni Manang Mau. Plano mi ka ni Marlene tagkalay sa. Kat no mabalin, sponsoran na kumati do ababoy. Anyat ko nam. Sponsoran ni manang ko rin ti do ababoy ang maparte inton kasarme. Ay dawaw. Di kay ngamin agapura ano awan pa'y kwartayaw. Na, anyat kayat maasawa nanang. Di yo kayat nga agkasar kami. Ti kanyak laang kit agurnong kayaw taambo yung agpapada tayaw nga agrigrigat. Hustaw, tinay baga ni nanang Mao, Freddy. Di ka ngamin agapura Narigat ti agkasar do awan ti kwarta. Narigat ti may lumlum iti utang. Ni manang ko rin ti pagdawatak. Sa anak nga umutang tatang. Wala ano ada kwarta ni manang Mao. No awan ngay. Awan samat ni manong Pipito manang ko rin. Awan, nagpasyar da ijay lugar da, kadwana dagiti ubing. Nagawid ngamin ti kabsat na nga OFW. Kasta kaya? Wen, anya ngaminan tayo may mo ibaga ading ko? Kwa manang. Kasti ngamin. Plano mi ka ni Marlene kagkasar. Kat, Sponsoram ko matido ababoy ang maparte manang. ay nawaw, agasam nga iti dua. Alamat na. No kwa, may salaang ti kabalak nga ito, ading ko. Dua nga road ti kasapulan may. Apay ngamin aya amasapul nga agparti kayo. Mabalin mo't ang mga lakayo pay lang iti papilyo no awan pay budget yo. Kasta ti inaramid may kanimanong yo apipito ide. Di mi kayat ti kasta manang. Naa, apay nga aginarti kayo no awan mo't kwarta agastusan nyo. Basta siya, may sa ababoy laang ti maitod ko no bilang man. Kinasarita da kakaditi kapsat mo kurin anak kaw. Wan nanang, ipilit na mo't ti kayat na. Day tanga raw ti jak kayat iti kapsat mo. Ay, agasam man ta dua ababoy nga isponsorak ka no. Da kamin tupay ka ni Pipito. Saan kami ang naggastos iti dakkal iti nagkasar kami. Taam mo may nga awan budget may. Imbagami mait ano awan ti kwarta. Di da agapura tanarigat ti mautangan. Ay na, inbagak mo't laeng amabalin apapilpay laeng ti ununa enda ngem di na mo't kayat. Narigat nga ta ti agsapul iti kwarta. Ay na, grabe ananang. Mabanbanog ka iti inaldaw kat manulaang ti maurnong. Imanugod ka kaday iti kayat ni ading mo ang mapasyamak. Saan nanang? May sa ababoy laeng ti maitod ko no bilang man. Nanginam laang nga men ti baboy di ti lugar tayaw. Wan nga rod nanang. Ngam no apay nga ipilit dati agparte kat awan nga rod kwartada. May sa kanula nga baboy ti sponsoran ni manang ko rin nanang. Iso ti imbaga na idi imay di ti balay. Jay Melsa, sponsoran niya mo at kanitatang. Anya? Tapno makumpleto ti dwa May salang mo't ababoy ti dawatan mi kada kayo. Ay nawaw,
Saan mo't anala ka ti mangirwar iti kwarta? Pangalaan mi kumakin ni tatangyaw, makitaltalon kami laeng may. No kasta, di yo kaya ti tumulong. Uray simple lang nga minin Saan mo masapol nga agparti kayo iti babaw Ti importante kat ipatpatagyaw ti tunggal may siya. Anyan tulangan ti ibaga ti tattao, no papila ang talaan may nanang. Tinapatag nagbalin kayo praktikal. Wano saan, itantan nyo pa'y laang ti kalay sayaw, taagur nung kayo pa'y. Kantap no makasagana kami mat Ay nawaw, no diyo kayat nga itad ti baboy ataw dawatag. Saan latan? Saan agapaw tadimi kayat? Talaga laang nga awan kwartami anak ko. Awan pa'y ganas ko ngay may mag. Kastamot lagayam ti ibagayo. Hello, manang ko rin. Hello, ading ko. Ay na, pasensya kanwan ngam saanan matuloy ti baboy nga itat ko kuma. Anya, inton umay abulan ang ti kasarme manang. Adda kami ngamin dito'y ospital ita. Intaray may ni manong yo takim maro manan ti an na yan na. Ay, una yun ti kasta. Sapay la kuma tamawatan da kami ading ko. Di mi nagayatan ti kastoy napasamak. Ay nawaw, pangalan mi nga ro di ti kwarta no agbabawi kamot gayam. No okay lang kada kayo, agkita kayo pa'y lang iti pagbuludan nyo, tasakto sukatan. Ay nawaw, saanon? Agpada kayo kaninanang, nagado arasun nyo. Kas nakunak itayan, di mi nagayatan ti kastoy napasamak ading ko. Di ka nagpalawag, amok akastamat lang ti plano. Awan, serbiyo mag, di kayo mapangnamnamaan. Mangyaw awan kayo lang. Awan nga rodan ati namnamaan tano kasta. Talagang awanan, Marlene. Makapasuron mo't ti kastoy. Wan nga rod. Anya ngayon ti aramidin ta? Agbulod ta pa'y laang kadagiti amuta. Wala na. Awan mo't pagpilyan ta. Nagadumot kami na drama ti pamilyak. Naku nampay. Di da maibusan mo't iti rason. Nasa umon. Narigat lakit di ti maadaan iti pamilya nga imot. Ay nawaw, anya pa lang aramidon nyo dito nanang, tatang. Dakis ka day no kayat mi nga atindaran ti kasariyaw. Saan kaya kasapulan dito? Ay nawaw, apay basta kasta ti panagsasaum ka na kami, Freddy. Diyo amaw no apay? Amo may nga da nagkurangan may. Di na kami mo't kumatrato na kasta. Wan nga raw, kayat mila ang atindaran ti kasariyaw. Di kay madanagan. Saan kami nga agiskandalaw? Makadadaal kayo mo't iti aldaw. Umay to ni manang yukuren inton madamdawa. Urayin na laang ti katugangan na tapno adama nga si kaso kinlakay na. Di oray saan nga umay ni manang. Awan na sakit ang bakrang ko niya. Apay mat, akas jay ti panagsasao ni Freddy kada kayo kabages. Nasakit tinakam na kada kami kabagays. Espesyal nga aldaw dakin ni Marlene. Ngem apay akas jay mat, ti rumrumwar itingiwat na. Basol min samu kabagays. Di mi ngamin na itatibaboy adaw-dawatan da. Anya? Day tatipudnaw. Awan to kwartamay. Di na maawatan day taaya. Amo na mat, makitaltalon kayo laeng. Ti kayat nakit isponsoran mi ti may sa ababoy. Ni kuren ti may siya. Ngam saan anatuloy ta na ospital nila kay na. Mabalin mo't ngay tantanda. Wano saan, oray papilpay laeng ti alaen da tipid pay. Di na kayat kabagis. Masapul nga ada maparti ababoy. Apay nga aginartida pay laeng nawan kwartada. Day tanga raw. Ni kurin idi nangasawa. Tipid. Wen tasaan mo't mabalin maipilit no talaga nga awan budget. Saan nasaya at tikas diya pa nagsasaum ka dagiti dadakkel mo, Freddy, kaanakan. Di kayo makibiyang tawan amoyo ang tilita. Saan abak nang dagiti dadakkel mo? Maawatam kuma no di da maitid ti baboy adaw-dawatem. Di kinaimot dakit di at ipakpakat da. Ay, kamali ka kaanakan. Di dalay diretso no di da kaya titumulong. No iti sabali abanag, mapangnamnamaamet dagiti dadakkel mo. Ay nawaw, di kayo agpalawagan ng ti.
Ti kanyak laeng aket, itratum anasaya at dagiti dadakkel mo. Normal laeng, nga dati pagkurangan da. Angam no saan mo't anay gagara, maawatam kumamutan. Saan nga umanay tababoy apang gurguraam kadakwada. Saan meten nga umumay ni Freddy dito'y balay? Uray ijay balay nanang. Kalpasan ti kasarda ka ni Marlene kat di nakmeten pagan ano. Lasakit-lakit na tinakam na kadatayaw. No saan lang kumana ospital nila kay ko, inted ko kumati kayat na. Uri na kami mo't kaninanang mau. Noon na itan mi kumatibaboy adaw-dawatin na, saan siguraw ang mapasamak ti kastoy. Anya ngay nga raw, napalabas mo't tanday ta. Saanan ang mabalain nga isubli tayaw? Ang maminsan mo't ngamin ni Friday, noon niya ti kayat na, masapol nga isot masunaw. Saan mo't ang makaaw-awat no maminsan? Day tamat ti jakayat ken kwa na tatang nanang. No adda maibaga kat di na ikaskaso. Ipilit na ti kayat na. Ay nawaw, apay asangit ta ubing Marlene. Padidyem man ngamin, mabisin samad. Madi nga rod tirik na na, Freddy. Agurigor, kan aguyak pa yan. Kay, anya nga runod ka ramidon ta ita. Kadya ka mo ah. Saan mo ta mabali na baybayan ta? Tama nga no, anya pa'y ti mapasamak ken kwa na. Ikanak nga rod iti kwarta, te pa-check up ko. Awan pa'y sweldo mi, intong lunes pa'y. Di intong lunis ang ipa-check up. Awan mo't pagbayad tayo. No inasikasom ko mga min alasaya at di mayat ko ma. Na ah, basol ko. Wan ata da kayo lang mo ti mabatbati dito balay. Panagkunam ka di kat nagayatak tinapasama, ah? Hello, manang ko rin. Si kamot gayam ti umawawag, Freddy, ading ko. Apay, anya ti ibagam. Italaang manon ngay mawag ka kanyak. Ada ka dito balayaw, manang? Wen, at daak ditoy. Apay? Ibagaman ka ni nanang tao may dito balay no saan na busy. Apay ni nanang, ading ko. Aggurigor nga di ka anak ang manang. Aguyak pa'y gayam. Anya? Ibagam ka ni nanang tao may dito balay no awan araramidon na. Di mi ngamin ammo na ti aramidon mi. Awan mo't ko kwarta mi. Sige, tamapanak nga raw, ijayan da nanang. Agyaman ako na manang. Ibagam ka ni nanang tagdiritso lang dito balay. Sari daw ti papanamba kahit anwamot na kita herbal. Iti ayan da Freddy nga anak ta. Ay nawaw, apay ijay. Imay ni ko rin dito balay itay, kat nakunana nga aggurigor kano ti anak da Friday, ti apo ko ta. Anya, Mapan ko man kitaan, ta ang mga nudida amot ar-aramiden da ijay. wala. Sumurtak ko ma, ngam saan pa'y matanal pastyar aramid ijay tanaw. Sa kanto agpasyar ano saan ka abise. Di balay ta adda akmat amang isuro kadakwada. Ala, agrobot kang arudain. Mga lakay ti saba, tapno adamad ni sangput mo ijay. Wain lakay. Agyaman ako na ti imay kayo na nang. Awan anyaman na anak ko. Nakaturog mo laangan ti apo ko. Un ngarot na nang, napuyat nga ni dirabi. Isong mo lagayam ah. Naawan kayo, talaga di mi amot araramidon mi nanang. No apay ngamin adiyo imbaga adagos. Kastaw na tibain mi kada kayo nanang. Nangro na pa kat dakas tinaisawsawang ko kada kayo idi. Awanan dayjay anak ko. Napakawan kan. Agyaman aklaunay ano kasta nanang. Ala, agluto akbit iti kanon tayo. Tulungan kan tapno na BB-8. Husto tinaibagan niya ang tilita kanyak idi bakit? Anya nga imbaganakan ka? No kwarta ti saritaan kat awan kwarta dananang kantatang. Ngam, mapangnamnamaan damot iti sabali abanag. Kas kumay ti mangaywan iti apo ko da. Sa bagay, adda punto ni Antem. Ginura ta ti pamilyam, gaputa di da na ito ti baboy adaw-dawatin ta. Ngam ita, isuda mo laang tinasitgan ta. Wan nga ron, naimbaglangan ata na anos da kadata. Banag, apagyamanan talaunay lakay. Agawid ako, anak ko.
Amangan no agur-uray yan ni tatang yung balay. Alaan nyo dati nanang. Ay nawaw, anya day ta? Bangos, tapno damot si daan nyo Ay na, agyaman naklaunay anak ko. Siyak ti rumbang agyaman kada kayo. Ngamin, uri naglablabos kami kat saan kay anagdwado at imulong kada kami. Un ata anak kamay, no kabailan milaki di nga ipaaikin ni tatang yaw. Apay ki din asaan? Agyaman ak manananang. Ibagayo ka ni tatang, ta umay agpasyar no mawayaan. Umay na sarong ti apo ko na. Wen anak ko, umay kamin tumanan. Agan anad kayo akanayon No ada ka sa pulan yaw, umawag kayo kinmanang mukuren ta ibaga na kada kami. Malain na kaon. Ay, nawaw! Di tayo kumaguraan dagiti naganak tayo gapulaang itinain materyalan abanag. Ayatan kan ipatag tayo kit di ida. Tano awan da, awan tayo mat dito'y daga. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nasaya at tanagawid kan ruli anak ko. Apay ka din, anang. At danidalya nga ex mo dita salas. Ay, nawaw. Anya tar aramidon dahi ta babae dito balay. May laang nagpasyar. No, apay ngay may pailahan dito dahi ta akulot. Tangiwat mo. Agsubliak pailahan itayan ni pari nardo. Na, kasangsangpot mo laang rumwar ka manang. Sa anak nga gawid, aging kasan apumanaw dahi ta adalya. No, apay ngamin ang pinastrik yun. Saan mo't siguro adakas no pinastrak ko? Agawaan niya ang tagsarita. Dakket ang madanunan dahi ta babae dito balay. Intong matamdama. Ay nawaw. Nagsublay ka mat, pare Roli. Masarap nga ro diti dahi adalya, pare. Ay nawa, apay ni Dalya pare. At dakit dahi ni balay may. Kailin na ka siguro pare. Sigantungot gamin. In-break mo nga ang tiga po na. At damang ngamin dugdugyot na naiyak kulog, pare. Anya? Un pare, nakita ki din na panak ni balay da. Kaslasan pa nagsuksukat ka nagdigdigaws. Oray kan pare. Amangan mo no nagtrabaho yung garden. Nalawang ato ti garden dagi jay. Di ang lagit di maanusan di kasya. Siyak mo lang ti may babae no kasi a klase ti babae ti masawa. Nakauyaw ka pare. Ay nawaw, saan apa naguyaw dahi dya pare? Ibagbakaklaan mo niya ti pudnaw. Mga among ka pare. Sa bagay, biyag mo magkit di ta. Nanang, adakaw! Lukatan niyo ti ridaw Mabit lang. Apay nga itakala ang anagawid. Pimanaw ka din ni Dalya. Nagawidin itaypay. Masaya at nagawid ang inton sumarunaw. Di yu paspastragan dito balay dahi dya babae. Ay grabe mo tikas na anak ko. Awanan ti makagapaw, tapno umaypay dito balay. Inbreak ko nga rodang. Nagpus ko mo ti ropa na nagpakita pa ilangan kanya. Nagsasaw ka kas kala perpekto Basta, saan akas kin kuha na ti babae nga rapahap ko nanang. Lalakiro kan mamartek mo't lahang dayday. Di yun samot amaw. Anya? Anya ti ibagang pare nardaw. Mangayo tayo itong Lunes pare. Ay nawaw, asino tagpapas kang pare nardaw. Ikasarkon ni Jinky pare. Anyat ko ng pare, ulitan man. Abangan no sa balit ng nagkaw. Ikasar ko ni Jinky ko na. Agkasar kami. Tapno legal kami matan.
Sigurado ka di pare? Sigurado ka ni ti dayja babae? Un pare, sigurado akong ganjing kay. Abdakin ka tayo pare. Ape kasta ti isang mo pare. Mas tawag lang. No ape aday di jingkay pa'y lang mo tinapili mo ikalaysa. Nasingpot nga mo ni jingkay pare. Unang kita mama pare. Nagkutong kung saan mo anapintas. Ay nawang, nalabos kami ngagsasaw pare. Ipagpaglaan ti pudno pare. Di ka masaksakan ang, tay sumot ti makikita. Mga sawa mo't gaya mo ni Nardo agayim mo, Rolly, anak ka. Una na, nasino ti nakadamagan niya? Isaw ti pagsasaritaan dagiti kaaruba tayaw. Ni Jinky mo ang akalugaran ti asawaan na. Ni Jingkay nga kasla kawayan ti asawaan na narang. Ay nawaw, kawayan mo't alawlawatum dita. Kat isumot narang, nagkutong namin ni Jingkay. San ama ilibak kasla kawayan ti langanak. Na, iti panagkunam ka di kat nasaya at tikas nga ibalbalikas mau, ah? Indescribe ko lang narang, si Kamal. Ay sos, makapasair tikas ta pa nagsasaom. Talaga masahir tirik na ano, pudno ti maibagbaga narang. Dita ka man laang, awan pa'y serserbi makasarsarita man. Ninanang mag, sinong batak lang ti saludsod mo, nakasar ka magtang. Congrats, paray. Nagyama na, pare Rolling. Bantayam ni bakit mo, paray. Ha? Ang mga numaitayab, sa pinapigste angin na, kit nakakutkutong ni bakit mo. Ay nawang. Ape kastamot ang pare. Nay, nasaktan ka kaditim bagak, paray. Lalabas ti kasta pa nagsasaw pare. Uyaw mo ni bakit ko. Ay, sorry, pare, ah. Makapasahir itirik na ti kasta ng isaw-sawang mo. Sorry, ah, paray. Saan kong inggagara? Saan ko nga inggagara ko nang gamkastamot ti isam mo? Si kamot, pare. Ang angaw ko lang dahil dyan, pare. Sana na saya ti kasta nga ang pare. No awan na saya nga ibagam. Aguli magkan. Apay kasta tilangam Nardo lakay. Anya man ang tiinsawang ti kumparim aya. Bantayan ka kano. Tama nga numaitayab ka. Anya, kasta timbaga na ken ka? Uwan ba kay? Ay nawaw, gaputan ako tunga kastamatan ti bagana. No agsasao, kunamlan asino agwapo. Saan mat nga rod takas labunog mat ti tsuraan na, ha? Unay kan bakit? Bunog ayamit. Pudno mat, kita tilangana ah. Sigurado masahir tirig na ano manggag na timbagam ba kay? Tapno ammo na tirik na ti mauy-uyaw. Ha? Nalain nga aguyaw day at tao. Lalaki ngam kasta ti ugalyan na. Mabit man lang takasarita. Ay, saanin bakit? Ang mga nugulo ti pagturuan na. Bagbaga aklaan, tapno mapabainan mat uray basit. Anya di bagbagam akaslaak maitayab, Broly. Ha? Ang angaw ko lang mo dahil dyan, pare, nardaw. Panagkunang kadikat na saya at tikas di nga ibagbagam, ah? Ang angaw ko kunak lang arudan. Kasla mga asar ka mat. Ay nawa, agkalma ka kadilaan. Kasanong agkalmada tao kat aglablabas ka man, sakbay nga agsao ka, agsarming kapay. Ha? Si kantupay, aglanglanga ka mat abunog. Ah, Oh, ada ka dinangag mo kada kami, ah? nya? Itaalim masintan lakay, jak kayat apa umayam day di abunog dito'y balay. Ay nawa, asino abunog? Bakit? Asino kumapay? Ni Rolly agayim mo, ah? Grabe ka mo tabunog. Pudno man, kaslabunog jay managuyaw agayim mo. Di ka matanagan, bakit? Saanin nga umay ni Rolly dito'y balay? Friendship over kami mo tayo. Ha? Lukas ta, saan kayon nga agayim? Well, talaga friendship over kami. Diyak kaya ti managuyaw agayam. Narigat ti makaranan niya. Nasaya at matnukas talakay. Jak kayat amakisin mingad ka itikas di aklase ti gayam. Lalaki ngam nakauy-uyaw, inabak na pa'y ti babae. Huwag nga rod bakit? Saanin, Apolos? Lorna,
Siyak nga road friend. Ay, nawaw! Kumusta kan, friend? Long time no see. Kasi ti Apo, nasaya atak matlatta, Jinky my friend. Si Kangay. Nasaya at kami matlaang, friend. Pasensya kan saan kon ana atendaran ti kasar mo. Okay lang, friend. Maawatak taadayo tinagtrabahuam. Wen nga rod, makapabannog pa'y ti trabaho ijay. Dakkel nga agpayso ti sweldo, ngam nadagsan mo ti trabaho. No kasta, di kan agsubli iti sigud ang nagtrabahuam, friend. Saanan, friend? Aglako aklatan dito'y lugar tayo. Ay, wala. Mayat nga agpayso ti agnegosyo dito eh. Taman manupay lang dagiti negosyante. Kastamat lang tinapanunot ko, friend. Ay, tinobyong ngay gayam. Awanan, friend. Nabayag ang nagwin naswas kami. Insukapnak iti katrabahuan na. Ha? Day talaang Sa bagay, ado mo ti babbaro dito lugar tayo. Ang mga numay sa kadakwada tinakaibatugam, friend. Sikamot ti lumabas, Lorna. Naimbag abigat yun, Nana Iseng. Kastamot kan kabalasang ka. Kano pa'y anagawid ka? Dua alawas kun dito'y, Nana. Dito'y kan nga agnaad. Wan, Nana. Saan ako nga agsubli iti sigud ang nagtrabahwak. Agnegosyo aklaangan dito'y lugar tayo. Ay, mayat ti istor a negosyo. Wan, Nana. Isuti may sa aplano. Iso na laang ta medyo adayumot ti balayaw. Asidaglaang, Nana. Ngamno kas kanya ka bakit? Adayo day jay. Umay kunto i-deliver, Nana. Nanang, asino di pala sa kinasarita yung ita? Ni Lorna nakaum. Awan pa asawa na day jay? Day tatijak amaw, ngam kaslaawan mag. Italaang makita ka. Putot ni Simon day jay. Nabayag ijay Manila, iso nga italaang amakitam. Kastagayam. Kurso nadam. Napintas mo, nanang. Siksibay, kanapudaw si ka. Madlaw nga ay aywanan na ti paghinang. Ngamno saan asikati type na, ay awanan Ho, iti kasto akin ang gwapok nanang. Imposible mo, ano din nakayatan? Tulungan kan ating kaong. At Ha? siya gayam ni Rulay. Taga dito mo laang. Nakita ka marigatang ka iti binagka mo. Isong inasigan ka. Itulod ka ng balayaw. Ay, nawaw. Saanan, Manong? Nakababain mo't kan ka. Awan tirong ba nga pagbayin na madaing. Pagayatak ti tumulong karagitag ka sa pulan. Anang amin nung ti matay-tayo anagan mo. Lorna tinagan ko, Manong. Pagbagay mo tinagan mo. Mutuin ta sa ako tabagkata ka. Agyaman naklaunay, Awan anyaman na ading ka. No awan ti agungal. Mabaling ka ding alaag ti number mo. Tapno nalakalaan na akong takan ka. Anya? Nakaawag ka, Matroli. Anyat masapul mo. Kasapulak lang ti kasarasarita. Mabalin ti mapandita balayaw. Awan tao ije balay, tarimuarak. Anya nga oras nga rin ti panagahawid mo. Diyak pa'y masigurado. Apay ka di aya. Kaya't kalaang amakita kin makasarita. Intun maminsan tulatan, Ada ngamin tinapanak, katjak mat sigurado no anya oras nga agawi da. Ayan mo, aya. Dito'y ayan tigayam ko. Agpakada akon tani. Paypayapayan na kon. Agan-anad ka nga rin dita. Okay, bye. Asino jay imawang, friend? Apay ang masapol nga umadayo ka. Hun ata nakababain mat no madisturbo kayo, Jinky. Asino day jay aya? Ni Rolly, friend. Kaya't nati agdaton kanyak. Ay no, kateks mo day jay arole. Wen, friend. Apay ka di aya. Itapay laang, likli ka mong day jay alalaki, friend. Iti anya aga po aliklikak di tao, friend. Ada ka di tijak amo? Ay, managuyaw day jay abarong. Anya? Inuy-uyaw na dagiti nagbalin nga ex na. Uray siyak mo tidi Kasta unay ti pananguyaw na kanya. Kasla kawayan iti imatang na. Ay, una yun. Maditi ugali day a tao. Iso ano siyak ti sika. Agpanunot ka na saya at friend. Amangan no madadaal laang ti biyag mo. Okay kakadila ang rulay. Idi pa'y naminsan nga aldaw ang makadlawa. Saan nga raw, nanang? Ay nawaw,
Anya ti parikot mo. Di mo ngamin reply ni Lorna dagiti tiksukan ko na. Agraman tawag ka, di na sumpata. Ang mga nubise. Likliklikan naklakid di na babae. Iti anya agapaw, aliklikan na ka. Saan mo't ngamin nakastoy di damo ang nagamamu ka may. Ay katmapan ka iti balay da. Saludsudom kankwana no anya ti parikot. Ay nawaw, anya pa ilang ti aramidom dito'y balay si Carol eh. Api akastamot yung tibagbagam Lorna. Kailiw ka una yan. Aya? Adda ka di ba ang sulkaw? Aday naramid ko at di mo nagustuhan. Nadismaya ak itinaamuak Role. Ha? Adyan kaya't mo asawang? Sigun iti gayem ko kat madikano ti ugalim. Na sino gayim mo? Ni Jinky nga inoy uyaw mo ide. Managuyaw ka gayam abaro. Saan mo tin ita? Nagbalbaliw ako. Pasensya kan Role. Nga magsapul kalaangan iti sabali a pagdatunam. Tasyak, nakapangedeng akon. Awan ti planok a mga klon iti lalaki akasken ka. Nanang, kami gusto mo tindi na paspasamak. Apay nga agrungab ka nga eh. Awarin di naman namak kay Lorna. Anya? Nadismay ang ano itimbangan ni Tingkay. Kaya magamit yung kilaysay. No kasta. Agam amuda gayam. Una lang. Ayawan mo, Role. Diyak maulo niya taramidang nanang. Ay, katagba akalatan na. Diyak kayo tagbaak. Kaya kumuti magkayasawaan niya. Ay niya nga ron ti maaramidam kat nadismayamot ni Lornaken ka. Diyak mo magayim na gayam ka ni Jingkay. Ay nanak ko aya. Di ka ngamin aguy-uyaw iti padam a tao. Day ta nga ugalim ti pakadadaulan ti biyag mo kunak tumag. Nanang. Lalaki ka. Ngam no uyawom ti padam a tao. Abak mo pa'y ti babae. Saan anasaya at ti kasta agalad ti may sa abaraw kunak manaen. Ay nawaw! Di mo iruruman wano uyawan ti padam a tao. Tapno di kanto agbabawi intun dumtang ti maudi nga aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdungan. Paglinglingayan kabayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, nagawid ka magayam dito'y lugar tayo, Miray. Tapno sana na masapul nga agabang kami kini Tirso. Saan samot aday tatipod no ang makagapaw? Ha? Amangan no adapay ti sabali ang makagapaw, iso ang nagawid kayo dito'y lugar tayo. Sinong batak ti saludsod mo? Kat no di mo pat yan, parikot mo dayta. Rason mo laki di day taa. Ti ibagam ki day, nasapa ka anaspak. Anyat ko nam? Ah, si Kamoy. Awan ti kayat ko asawan. Agpatuloy akong tanay. Adupay ti agur-ure at trabaho idi balay. Malagayam, makimaritis ka pailaeng. Saan akin na maritis ti kasdian niya, kaya't kula ang maamuan iso ang nagsaludsudak. Kas jay mo't laeng Apay, masapul ang maamuan ti amin ang mapaspasamak itibiyag ko. Ada ibagak kada kayo, nanang. Ay nawaw, anya manon ti bagam si Kalusay. Gimatang ka lang di ta store. Nasabat ko ni Mary di tadalan itay, nanang. Anya ko maitano na saba mo.
Dakkel ti tiyan na. Naa, dakkel ata masikog ka nga raod. Ay nawaw, amo yung magaya man. Ay, saan nga iso no masikog? Tidamag ko, nangalada ka no matan iti papildak ni Tirsaw. Ay, nasapa anaspak nanang. Nasapa, naspak mo nga magbagab dita. Amuyaw ti kayat ko asawan nanang. Kitaan nyo ubing pailaang nga masikugan. Talaga nasapa anaspak. 23 na kanumatan. Amok nasapa latta ta 23 nanang. Siyak idi ka 27 ko. Anya? Anya ginangag ko itay. Ay nawaw, napiksa matiradar mo no nangag mo tinagsaritaan mi kinanang itay, Orlando. Nasapa anaspak kung kunamay. Asinaw, tinasapa anaspak. Dayjay Amiri Kasanumay tanay baga manasapa anaspak jay tao. Wun tamasikog mo gaya man. Anya, Pudnaw ti bagbagak. Nasalaw ko nga rod ditadalan itay, kadakkel ti tiyan na sika. tilaman manlaw mo mag. Saan matan nga ubing ni Mary? Wun angam 23 na pailang dayjay. Manuti tawon tayo di nagkasarta 27. Makitam. Ubing pa'y ta 23. Ay nawaw, no iso ti desisyon da para ti biyag da, awanan bibiyang mo dita. Ngaben, saan mo't asika ti pagdawatan da iti kwarta agastusin da? Ipagbagak laang mo't Pangaasim bakit? Ipamay samkit di ti atensyon mo ti pamilyam. Saan kat ati biyag ti sabali at tao tin kabanbantayan? Naimbaglaang nga yung tanasalaw ka. Anyat masapul mo, Lusay. Adalaang kumati kaya't kung ibagakang ka. Anya dayta. Apay mo't akas jay. Apay apinalubusan yung agpasikog ni Mire. 23 na pailang gayam. Kat anya kumaita. Nangala damutan ka ni Terso iti papilda. Kan maysa, nagagatmat nga trabaho ni Terso nga asawa na. Wen angam ubing dapay nga raud. Nasapa anaspak ta anak mo. Ay nawaw, nasapa anaspak mat nga ibagbagam. Nasapa anaspak ta nagsikugmat ten adagaws. Siyak iday, 27 kon ang nagsikugak. Saan tayo mat nga agpapada iti gasat? Kan maysa, okay laang mat siguro no kayat dan ti maaddan iti anak. Tinapatag kat masuportaran da. Ti dakas kat tay makiasawa ka anasapa. Ngam di mo matgayam kabailan abiyagan ti pamilya. Talaga mat amaritis da dya aluse. Ay nawaw, apay ni Lucy nanang. Nasabat ko nga ro ditadalan itay kat nagadaw ti sauna. Nasapa anaspak kung kunanakit din. Asino kano tinasapa anaspak nanang? Si kakanua. Nasapa ka anaspak kan nagsikog ka adagos. Iso ti kunkunana. Anya kumaita. Nakaturpusak mo't iti panagadal ko. Barking at darong trimot na dya babae. Ay, ammo pa'y man iti dayja a tao. Saan mo't siguro adakas no 23 mi pay lang ni Tirso. At least, agagagat kami para iti anak mi. Agtrabaho ni Tirso, katsyak agdiskarte akmet. Day tangarod kat. Tidakas kat jay makiasawa ka anasapa. Intun kwan, dagiti dadakkel mo tinamnamaam. Anyat ko nang bakit? Nasapa ka kano, anaspak? Isuti ko na ni Lucy akalugaran mi lakay. Apay matakas tati bagbagada nga. Oray nasapa ta nagkalay sa ta nagagat tamag. Saan ta mo tamang namnama iti kwarta dagiti dadakkel ta? Kan maysa, nagturpusak mo't iti panagadal ko. Isula amin mutang. Nakunampay, nagsasao da dya Lucy, kasla perpekto ti biyag naman. Angam di bali na. Panunutan da no niya ti kayat da panunutan. Kinapatag, ar-aramidon ta ti kabaalan ta tapno saan nga agbisin ti pamilyata. Adda puntom lakay, di talatan ni kaskaso. Sayang laang ti oras iti kasta a klasit tao. Saan man natibiyag ti sabali at tao ng kabambantayan si Kalusay? Apay manananang, kasangsang lang da tao. Sa di daw tinagapam, itayan man ang dagiti marites.
Nasa panas pa kung kunang manunijay. Agsalsaludsud da, nanang. Sinong batak laang matisaludsud da? Nuawan tinasaya at ni Bagam, aguli magkalatan. Naa, Ipamaysam kiti atensyon mo iti pamilyam. Kitaam, aging gaita. Awan pa'y gusto nga urnong yaw. Manuatawo na nagdindan na kayo kini Orlando. at least saan anasapa anaspak. Uray na sa apanas pak. No amo na ti responsibilidad na. Okay lang. Tidakas ka ti makiasawa na sapa. Katawa mo nga round source of income na. Damo gayam maipatpatakder abalay iti asideg ti barangay hol nanang. Kadamo nga men, itala na kitam. Asino ti makinkuko iti dadya abalay nanang. Ti babae binagama na sapa na spak. Anya? Di ka mamatay. Salud-sudam kini mere. Nangalaan da nga iti kwartada. Nagrigatan damot Pangalada ko bangay. Imposible mo't ano makaipatakder da iti kasya abalay. Kaano lang idinangala da iti papilda. Na, upat atawa din tinapalabas lusay. Di mo amot agbilang aya. Nakitam jay balay da mere. Ay nawaw, sa anak mo't abulsak tapno jak makita Orlando. Makitam day jay. Nakaipatakder day ti bukod da abalay. Kat dataawan pa nga aging gaita. Anya kumangay ita. Naimbag pa jay tao ngay magamit tinasapa na spak. Awan bibiyang kaw, sa anak mo lang nga umapal. Guilty ka lang di Barking at darong tri kamot nga may. Barking at darong trilaang no isaw. Asino ay tinakababain ita? Ay nawaw, awan mariknak abain Orlando. Pulos. Kasta ti ibagbagam ngam amok asabali ti adalita kaunggam. Nasakit ti matam nga may na nagprogreso adagos ti biyagda. Nagagat da nga may. Kung saan at ibiyag ti sabali at tao ti indabambantayan. Stress la kanayo nun. Anya ti paka-stress sa maya. Adamanin mabayadan iti pagadalan. Ay kabayadan niyo Pangalaan mi nga ron iti ibayad may nanang. Na, mabalim mo nga may trabaho ka. Tawan mo't asikaswam mo beng. Pagtrabaho ak kumangay. Nay, apayasak ti pagsalud-sudam ngay. Ibero mo mata. Day talaki ditiriga na. Agtrabaho ka kunayaw. Ngam awa mo maisuro yung pagtrabaho ak. Ay nalusay. Di mo maurnot si biyag mo. Ngamnubyak ti sabali at tao. Wapaw, nagadawa sa Alya, ipaka mo mo ti kinalay mo. Tulungan nila kay mo tap nagprogreso kayo mo. Nagsweldo kayo ka din, Orlando Lakay. Ay nawaw, sweldo manan ti damdamagam. Ado nga rutinas ken mabayadan. Agtrabaho ka nga men. Tulungan nak Sana na tala agur uray ti sweldo ti paglaingam. Tulungan nak tawan mo't ubing asikaswam. Naa, Naimbag pa jay tao nga uyawam ta na diskartay. dayta ti paglaingam ka. Ti mangikumpara kanyak. Puno man, Di ta ka panlangan, awang pa'y sir-serving mo. awan sa serbay. Kat naman no atawan na sweldo ti nagbibiyagan tayaw. Agtalnakan, makapa-stress ka. Iso siguro ang makarkarma tayaw, takasta ti ugalyam. Amin nga ibagbagam iti padam at tao, kat agsubsuble iti pamilya tayaw. Apalakas taunay ti ungat ni Orlando ken kalusay. May samo dayjay nga Orlando. Kunamblan asino mo nga agsasao. Ay nawaw, naumasiguron ka. Natural, isaw ti lalakay. Isaw ti agbirok para iti pamilya may. Kamali ti kasta ka panunutam. Rumbang lang agtinulong kayo. Sana gaputay so ti lalaki kat isumat ka namin. Anya nga ron ti maaramida, kat awang mo nga ron pagtrabahwak.
Agbirbirok da mere iti tangdanan da agbantay iti storda. Anya, No kaya mo, mapankay tayan da. Makitangdan ka kide tayo supay mo. jak kayat nanang. Na, anya nga ron ti kayat mo. Ururayom lang ti sweldo nila kay mo. Daimbag pa ni Mire, uyawang. Lalpas mo't langan ti balay ta, Mary, bakit? Oray kastoy talang, ammo tamat ti responsibilidad ta. Uwan nga ron, saanan nga'y supay pampanunutan ta. Uwan gaya, asino ti mga sikaso iti anak ta, kat ni, mangrugimot tan ti klase da. Kasaritak ni Nanang, sigurado nga umanugot da jay. Ti istor ngay, Mangtangdan tayo ay itagbantay. Sigurado asan ang masangon ni Nanang nukwa. asino nga iti tangdanan tayo. Adan nakasaritak, ngam panunutan na pa'y kano. Anya nga tanong si kalangan, oray di ka nagtrabaho. Dakdakkel at isweldok no agtrabaho aklakay, manayunan ti urnong ta. Sa bagay matkat di ala, si kangarudan di makamong agbirok. Awan gaya, lima pa sakit ti paraangan dalusi kan Orlando itay. Apay dalusi kan Orlando, Agap apadamot maran. ay nawaw, masansan mo't ti panagap-apa dagitang agasawa. Sa dito ti papanan nyo iti apo kom, Suseng. Itulod ko iti pagadalan, manang. No kasta, si kamot ti para tulod da Mire. Wen taadamot trabaho da iti manugang ko. Ay, naimbag pa'y dagiday. Nagagada unay. No ti kinagagat ti saritaan, awan makunak kadakwada, manang. Uray na sapadaan nagasawa, kat impanaknak damat a responsablida. Pamanaknak, asan nga amin ang nasapa na kiasawa kat irresponsable. At dalat tamo dagiti responsable ang makuna. Ay wen manang, no daduma kat awan samot iti edad. No irresponsable ka talaga. Kasla ni Lucy nga anak ko Day talaang muswildo nila kay natururayon na. Tiyak pa'y kaya. Agraman biyag ti sa bali at tao ko pakibibiyagan na. Ay wen, nasapaanas pa kun kunana pa'y iday ka ni Mary nga anak ko. Day sa ganon, mangibabay na di nga anak ko. Saan ngagpampanunot, sakbay ngagsao. Naimbag pa'y na terso kun Mary. Ay nawaw, patpatamaan naksama nanang. Ay kuno niya panagawa mo ako diso. Anya, Agtrabaho na mo, gaya mo na dua. Nasabat ko ni Suseng. Kat isugaya mo, ti mangitultulod iti apo ko na iti pagadalan. anya ko maita. Di ka makarik na itibain. Nalpasan day jay nanang. Manu atawon betan anagululi ka. Nagkidaw ka kaditi pasensya. Apay ngamin nga isubliyo tinapalabas. Aya, Kita ang ngamin, tainton sumarunaw. Agpanunot ka pa'y, sakbay ngagsaw ka. Tapno di ka may lawlawan. Nakababain ti kasta. agtal na kayo nanang. Ada tilakad ko ita. Pangaasiyaw tadi kay manaktak. Sa dinaw ti papanam. Agbiro kak iti pagtrabahwak tapno awan ti adu asa uyaw. Hat, kumusta ti trabaho ngay naplayam? Agmalmalasak ngarod nanang. Ay nawaw, di ka naawat? Naawat ak makiday. Apay nga ro na nakunam ngagmalmalas ka. Wala, tabus ko mo day di amire. Anya, Ni Mary ti busko kunak. nasingbo mo ni Miray. Wala, ngam nakababain mo. Sapay ado ti dakis abalikas ko kinkwana ide. Pag nakmam, day ta anak ko. Di mo ngamin pakibiyangan ti biyag ti sabali at tao. Ta di mo amaw na niya ti masakbayan ti tunggal may sa. Kitam, ti tao ngayon uyaw mo. Kati sugayam ti agbalin abus mo. Agrisay naksan iti day di akumpanya. Jak amo nga ijay gayam ti pagtrabahwan ni Mary. Ituloy mo ki di ta sayang tinarugyam. Agpasensya ka latan akin ni Miray. Aklong na masikatayan ti biddaw. At tuyan ti impaaramid mo a report, Ma'am Mary. Agyaman aklaunay. Un gayam.
Sorry kadagiti dakas anay sawsawang ko idikin ka. Nagkamali Awanan day jay, napakawan kan. Pudnaw? Wen, saan ko nga ugali ti mangimulay ti sakit tinakami ti padak a tao? Agyaman naklaunay Oh, nangan ka ka din? Saan pa'y nga raw? Agid ng tangaro din Mangantan di tarwar. At damot asidag a restaurant dito office. Ay, nawaw! Saan atibiyag ti padam a tao ti banbantayam? Ipamay samkit di ti atensyon mo iti pagsayaatan ti pamilyam. No anyaman ti desisyon ti sabali a tao para iti biyagda, di mon pakibiyangan. Tapno maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngeg. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Sika magayam ti lumabas kasinsin Juana. Dumagas ka pa kapita. Sa payagdardarasak kasinsen. Adda ka di ibagam apagsayatan. Adda kasinsin. Makiasawa ni Nimfa kaanakam. Ay nawaw, kaano kasinsen? Intun umay abulan. Makiasawa mo't gaya mo ni Nimfa. Ay, sa bagay, adda mo't iti husto nga edad. Wen kasinsin. Umay kayon tua. Awen, umay kaminto. Mano ababoy ngay. Nday tatijak pa'y sigurado. Basta umay kayo lanta Dito'y balay magkiditi pa kaangayan na. Oh, di mayat kasinsen, asidaglaan. Wen Day talaan ti bagam. Tanawanan, agpatuloy akon. Kas na ko nakitay kat agdardarasak kasinsen. Day talaang kasinsin. Sige, agan-anad ka. Makiasawa mo't gaya mo ni Nimfa. Asinaw, animpa. Ni Nimfa, nga anak ni kasinsin Irene. Kagaano kanungay. Day tatidyak na sa lunsod. Anya, Sa anak nga intrisado, no tagaano ti asawaan na. Iso adyakon sinalunsod. ay nawaw. Na, apay akas tamot ti pagpagap. No intrisado ka, mapan ka ije balay da, tas si kamis mo tag sa lunsod. Agsalsaludsod lang na tao kastamot tan ti ibagam. Ay muna yun, ay abakal. Si kamot kayam ti masabat ka o kaanakan nimpa. Kumusta kayon, Tata Tonyo? Ay, nasaya at tamot kaanakan. Anya jay nadamag ka. Ha? Makiasawa ka kanumot tayo. Ay nawaw, day tala ang gayam. Kunaklakit din, wanya ti bagayo. Tata, makiasawa kun. Agkasar kami ni tinubyok. Ay, wan, mayat na ita. Nadakamutan iti husto nga edad. O kahit taga-ano nga'y may. Benggit, Tata. Ay, nawaw, nagadayaw. Di manon kamot gaya mon ijay. Kaeskwela ak idi, Tata. Ay, sumot lagayam. Kaano nga agkayo kayaw ta tumulong ak? Intun Sabado, Tata. Sa dino ti pagsasabatan mi nga'y. Mapan kay laengan ay di balay. Usarin nyo tilugan ni Uncle Francis. O, sige. Umayak taw kaanakan. Isulang mo ti amok may tulong kaw. Agyaman naklaunay, Tata. Dakkulan at tulong dayta kada kami.
Agyaman na klauna ay nakaumay kayo kasinsin Juana. Ay nawaw, Apay kasinsin. isu ka di da jay ti pakiasawaan ni Nimfa. Wawin kasinsin. Mikoy tinagan na. Ay nawaw, payakas jay mo tit suraan na. Ah, anyat kayat mo asawon kasinsin. Ah, ay kwa, awan ka sinsin. Guwapo mo't gayam. Ay na, nagtangos ti agong nasika. Kunak laki, di no adda ti madi akayat mo asawon kasinsin. Ay, awan mo't kiti ka sinsin, si kamat. Panawang kapay bait kasinsin. Adala aramida. Okay, awan parikot. Ay, una yan. Danda ni may law anak ijay Ang nukit kita at ti pakiasawaan ni Nimfa. Kaslada kurkurang na talaga. Wanaw, talaga nga agpala dayjay alalake. Adamadlaw ko kinantiwana nanang. Ay nawaw. Anya day tamadlaw mo, nimfa anak ka. Kaslakat katawaan namot nila kay ko. Sabali ti panagkita na. Iti anya aga ko kung mga aramidin na ti kasta. Diyak amu akin anti. Amangan mo, no na misinterpret mo laang. Saan nanang? Madi ti atap ko. Imbis nga aginjoy ka, sa baliki din ti pampanunutam. Madi nga rod tiriknak nanang. No daduma kat kasla limod ngoy uyawin na ti asawa. Kas kumaitay. Di mulatan ikaskaso ni antim anak ko. Isupay ki, di day ta apaka-istrisam. Nakitam di asawa ni Nimfa, tunyo. Ay nawaw, napaanak nga ron ba? Siyempre nakita ka. Awan ti madlaw mo kinkwana. Tas kung may niya, Kasla dakurkurang na. Kasla balasi ka. mangrugi ka man ako na kaon. Kadi sumat. Di mo nakita ti garaw na aya. Di ka man nagsawa kasta. Kasano mo tanay bagam nga agbala di tao. Doktor ka aya. Basta. Iso mga minti matlaw ko. Kasano ko mga dakurkurang na kat normal mat idi kinasaritak. Sika ngay, impadas mau a kinasarita. Saan? Matlagaya. Tilamad madlaw mo may. Nagsasao ka kaslaam mom amin. Agraman normal at tao, ibagam nga dakurkurang na. Ay nawaw. Nasaya at tanalagip mo tagpasyar, Shirley anak ko. Wan tanawaya anak mo't nanang. Kat, kumusta nga iti kasar ni kasinsin Nimfa? Madimat? Ay nawaw, kasano amaday nanang? Jay na asawa na nga rod. Oh, apay, anya ti isyo iti naasawa na? Kasla dakurkurang na sika. Anya? Agban lalaki di jay. Ay na, grabe kayo mat nga agsasao nanang. Kadi sumat. No sika ti makakita iti garaw na. Ang mga no panunutom mat nga dakurkurang na. Ay na, saan mat anasaya at ti kastang ibagbagam nanang? Amangan mat no naira na laang. Ay saan? Sigurado ang itinakitak. At dalaki di kurkurang da di alalaki. Ang adamo nga minitsura na. Isu siguro ang nakikalay sa ninimfakin ko na. O rekas di ti kasasaad na. Si kangay, kaano ka maangay ang makiasawa? Ah? Dandanin nanang. Ay no kasta, adamot ten plano yaw. Wan nanang, aguray kayo langan iti 2 abulan. Grabe mo tis istoryaan ng Tijuana kadagiti kalugaran tayo nanang. Ay nawaw, anya tis istoryaan na iya. Adda kanukurkurang nila kay ko. Agbala, agbagtit, kun nagadung agkakasakit a balikas. Naa, apay kanumot akastat ibagbagana. Saan mo't nga agbagtit ni Mikuya? Dayta nga rod nanang. Ang mga nadalaang tinakita na kinimikoy adi na nagustuhan. Nalabos mo't ta ibagana nga agbalatipada na ataaw. Di nan sa amu a professional nila kay mau. Diyak amo akin ni auntie. Bayam, bagbagak dita akasinsin kaw. Awan karbengan na amang iruruman iti manugang kaw. Isuki di ati ada kurkurang na. Apay kasinsin, iwarwaras mo kanuma nga ada kurkurang ti manugang kaw. Dajay ka day. Awan, inistoryak tay sumot tinakita, idi kasarda. Anya? Kaslagbala talaga. Ay,
Tanangam ti panagsasaaw. Profesional dayjay kasinsain. Anya? Ada na talgad at trabaho na dayjay. Sa ita, ibagam nga da kurkurang na. Di ka mabain iti kasta nga isaw-sawang mau. Ibagbagak laeng mo't ano niya ti makitkitak? Ay nawaw. Wanaw, umapal ka, tanimi ko'y tinagbalin ang manugang kaw. Iso akas tamanang ti ibagbagam. Basta, agbalalakit di dayjay. Maminsan pa'y kasinsain. Maminsan pa'y nga iruruman mo ti manugang kaw. Siya ti makalaban mo. Kaya't munsa matada itat tangiwat mahuana. Ay nawaw. Apay akas tamanin ti bagbagam si katunyaw. Sang kaistoryam kanumat nga agbala ti naasawa ti kaanakam. Ibagbagak laeng no niya ti makitkitak. Anya? Agbain kamot profesional dayjay. Ada na talga na trabaho na. Kasano kumaama kapasano agbala. Anyat amok ngay. Pangasim di mo labsan ti agistorya. Apay nga affected ka launay. Katsan mo't asikatidakda ka matag. Nakababain nga road iji tao. Anya tilaban mo ijay kat professional na ijay. Kan awan karbangam amang ibagang agbala ni Mikoy. Doktor kaya. Usto nga rudin agtaldakan. No si kamot nga tati pangimbagan na iti kasta. Anyang atama ti mariknam. Agpa-share tayo jay balay tapno makita da kamot dananang kantatang ko. Una, mabalin na tamay. Kat, kaano ngay nga rod anawaya ka, Filimon? Mabalin inton Sabado. Nga masapon nga agsublita matlaang dito syudad no Domingo. Tada trabaho no Lunes. O sige. Nagasanak to dito boarding house ko no Sabado. Katuanan agpakada ak nga rodan. Ay nawaw, itulod ka ni ti boarding house mo. Saanan? Kabaalak mo ti agawid. Agi na nakakit din. Amok anabannog ka iti trabaho. Nagawid kamot gayam kasinsin Shirley. Kaano pa'y? Itay laeng. Inpa-share ko tinobyo kasinsin. Agad. Kaano nga'y tilong table yo? Aguray tayo pa iti makabulan kasinsin. Ay nawaw. Dandanimot gaya man. Wana, Taga-ano mo't nga'y ti maasawam. taga-baba kasinsin. Naamamok mo't kabayatan ti panagtrabaho iti syudad. Umay kayon tumot ton kasarme. No di tabalayo akit umay kami at talaga kasinsin. Ay wan gayam. Sa anak-anak kapan idi kasaryo ka ni Mikoy, ta nag-duty ak ngamin. Okay lang kasinsin. Maawatak mo't kit di. Hamangan ko nak no bumalos ka kat di kan tumot umay inton kasar ko. Saan kasinsin? Man nakaawatak mo't. Kas naibagak itay, umay kaminto kadananang. Ay nawaw, abay mo kakasta ti kawus mo kuhana. Apay, anya ti parikot mo iti kawus-kaw tunyaw. Ada mo ti ginatang da sirle nga isuot mo. Naa, daytoy nga rod mo ti kayat ko. Tapno na'y dumduma mo't Ay na, pangaasay ta sukatam day ta. Ay, agtal na ka man si katunyo. Pagsaya atam ti ibagbagak, saan ang maibagay iti okasyon ti kasta kawus mo? Saan laeng ano saan? Basta siya, daytoy ti kayat kong isuot, period. Ay nawaw, pangaasay ta di mo ibabain ti anak ta. Ay, ura niya pa iti magbagam dita, di nakmalapdan. Maminsan laeng amaki asawa ti anak ta. Kayat kau nga agbalin ang memorable day tingal daw. Iso adi ka man agbalin na kontrabida si katunyaw. Apay matakas niya suot ni nanang mo, Shirley. Ay, jakman amo ka ni nanang. Nakababain kit din. Saan ang naibagay ti kasday abado na? Kaslapang Halloween mo. Day tangarod kat. No apay mat ngamin aya, adi na insuot ti bestida aginatang ta. Kaslamat ada kurkurang na. Anyat ko ng Filimon. Adda kurkurang ka. Ha? Nanang? Ni, adda kayo matgayam dita? Itay kayo pa'y kadidita? Wan, iso anang kuti nagsarita nyo adwa. Ulito man timbagam si ka, Filimon. Ay, pangaasim nanang. Di ka kumaagi skandalo. Agsardeng ka man si ka, Shirley. Di mo kampiyan ti asawam.
No apay nga mi nakastatin suotyo, kat damot ginatang may nanang. Keso nga rin ti kayat kumay. Ay nawaw, katno pang Halloween costume samat dayta nanang. Anya pang Halloween mo't ngay bagbagang. Bagay kung tupay ti bestida. Ay nawaw. Kagorgorak dayta a Filimon lakay. Ay nawaw, apay lipilimon. Adda ka nukurkurang ka. Anya? Na, apay nga katawa ka. Apay nga may nakasjay tinsuot mao. Talaga nga burak ti darak. Numapalin lang ngay babawit ti kasarda. Ita, ammo mao no niya tirik na ti mabagaan iti kasta abakas. Kasta una ti pananguyaw mo iti asawa ti kaanak am. Oh, anya nga ita. Si Kamag ti binagaan ti manugang tay ti kasta. Nagapakanumo dahwa na ti manugang na itay nimfa. Pudno ka day. Unanang. Binagaan ka no ti manugang na kaslada kurkurang na. Ay nawaw, apay ka no. Takas jay mo't pimanting suot na kasarday jay. Ay wan, kasla pang Halloween di bestida na itay. Naalam nanang. Usto makidi tapno am muna tirik na ti mabagaan iti kasta. Kasta una iti pananguyaw na iti asawam idikay. Uray lay babain na ni Mikaw. Anya ngay ita, nagbalatot keng kuha na ti dakes nga aramid na. Deserve na nanang. Deserve na launay. Nagrubwat da ka din. Way, itay pay. Naimbaglaang ang tapimanaw dan. Makapaasar day ta Pilimon. Makitam rayta. Nasakit tinakamaw edi sikati ibagada nga dakurkurang na. Jakon kayat ang makita da dya tao. Ibagam kini Shirley. Adi na yaw awid da dya lalaki. No kayat dak asarongkaran ada maaramidam. Ay, dya kayat ang makita ti panagruprupan ako naklangarudan. O may laang dito ita pagsasawak. Dahil sa ngamin, di mo tanangan ti panagsasaom. Anya nga ita, nagbalatok mo't laang ken ka. Kasta talaga ti biyag. Di ka ngamin agbalin adakas iti pada matao. Ti pagsakitan tinakam ko. Kat ti manugang tapay mo laang tinangibagay ti kasjay kanyak. Napasamak siguro ti kasta. Tapno marik na mat imparparik na iti pada matao. Saan ngamin na nasaya at ti kasjay a panagsasaom iti asawa ni Nimpa? Agbalbaliw ka kuman, Juana. Ay nawaw! Liklikam ti mangibalikas iti banag a mabalin a pakasairan tirik na ti padam a tao. Tapno awan rumswa a parikot iti nagbabaetan nyo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.